Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Minlun Singson. Bonchan vel khan ding ken win. Tuni nikho vlog kabol nau chu ina vet diu ahin chule, tuni kache nau chu shooting kabol ahin, short video khat comedy type ma khat katho ahin. Cha, loipa Thathang ahin, ama director hina a kahin bol ahin. Chu chu ken vlog neocha cha kahin sem chu chu na vet khom diu ahin. A video katho short video vang chu loipa channel a upload hung kibol ding ahin. Chu chu na link ngang kahin pe ding ahin tin. A link a kona chu na che uva na vet thei u ahin. Kei vlog sempa chu tun chu shooting kabol pet ma vlog kibol ho le, ahilou le ani khoa kava len ho chu chomcha na vet diu ahi. Yo, san. Inji khan ji jong he dom ta vang. Ani kho to kito en chon tau tuni Sunday. Pa ve to ka sandal a bo bo ya. Va tot ka del sa den hi. Nang ho keu se kan. Tuni ahi. My members. Film sema kache diu hin. Sebi kata he ma. Sema bang wa chu tuna hi short video ka tho diu hin. Sei di ka tai. Main villains di hin. Langa pa ho la, langa pa ho. Ma ho actor. Ma ho actor. Mazak tha bai, mazak tha. Chu jang phong a la ti. Bon san do ni. Ma hi ne diu hin Sika Boss hin. Malaya. Malaya thempu he. Can't help but compare. All my friends are already there. I can say that it's not fair, but maybe somehow it's my fault. I had some money, but I spent it all. Leaned into love, but I forgot to fall. Lost track of time, so irresponsible. Now I gotta be somebody, gotta be somebody. Gotta be somebody. To ten le jong mang tha na bang le. As nom to pa hu ta. Gotta be somebody. Ka pe leng bon ten ba dung langa na chu de. Another torn out page. Feels like I hit Hey, khong kigo do diu hitan. La, a jat jat na kitung jeng o. Ta ta hi. Ka la jat jat. Ni ve che. Nanga ga ki. La wa. Ka ki be he jeng e. Pa e, gunda pu mang masa pen dia ting na la. Tuni ka to khompi te pa he. Ka sun to phat nu hitan. Ne thei thei ipi ipi ka ne ham tua hi. La ya. La ka partner pa hin. La ho golhang pa hin ve ta. Ne thei jouse kidop he ma. Chu ve kit nu. Lamkhong hin hol kit na. Lamkhong hol pa hin. Sial le le jeng ve. Lamkhong. Ve vo Lamkhong ko. Film ong chu in vet diu hin. Na. Ka sei mun tu le. Video ka bol. Ma kidoh o. Tuna film ka bol u hin. Yo, a link chu Tua ka pe thei lou di. Thathang. Khat. YouTube net kha vam. A chung ki upload dia. WhatsApp net vam. Ta chung ki share dia. Bol thei thei na bol diu hin. Bol thei vam. Bol thei thei ti dan chu na. Anu ya ipi pi sei ta thei thei. Chi khal ka net tha chu ka don ham ka het thei lou ta. Ta ta. Chu hin tin. An ve na vet nu a hi lou, view ang na bol de ve ta o. Tuna ka thil bol ho, bol na full an vet nom va hi le. Chu Loipa channel. Anu ya link nga khan pe de hin tin. Chu check out na bol vin lang. Bol pe thei thei na bol ha vin lang. Teng le video ang chu tuni ka thil bol u short movie, hi lou la short comedy videos ti jam khan bol hin chu na na vet diu hi. In Minlun Singson Vlog kiti hi, subscribe, like, share na bol vin lang, lungset tah in na promote tai tai vo. Yeah.